cái phải đi sừng tao kisa sai mà thang lấy nó tính tao sừng phải nó đó tao phải tới nó người thang càng kia ba borong ni khá cầm mông độc tay borong ni party ni bậc khác tay bố hay cái này còn mông độc Belakan hambai sini khorang no sing saiman oje sini regional party sob somonyo 5 বছর tongo 5 বছর pore ke saimia ko je 10 বছর but this is the first time je history wo ung tongo aun baginyo sing belakan chin lukurongbo belakan hambai sing je ancholik party no tai 5 yan bagai sing sus khen bagai am bagai ang puliano public rong belakan hambai ro tai sing tini to sing keplaing kha abono sing narnai sini ko peace and harmony sing narnan bagi chesta khai tongo abno sing chesta khanya sinoro tini sp tongo dm tongo west ni sing bong ni kokwanyo sing bong no motamoti peace khlai tonan bagi chesta khlai tongo cái tao bước sắc giờ đó tới je jaga wa chúng tôi prai nó khao rồi to মানে পাই no পাই খানি খাga কেন রংনি সাক থারমং প্লাস তাই ওর তো কবং মা বরক ফাইজা বরং ni safety তাই কুবনি লুকুরংনি বাকে বব হাই ককচন tirwa motha kun dino violence naya tirwa motha sob somonyo peace and harmony nayo abono sini maharaj ni kok amnon sing mani tongo tai ang khak khlayo sini lukurok bo kuno violence khaigla amon bagino ang joto lukurong no অনুরোধ খাইজামু সঙ্গ আনত্রপ থেকে কোনো ভাইলেন্স তা খাইজি जों হামজাক মুং তুবিছে जों বরংনি বখানো নানা নাংনাই আবন আনি কক ga norok khanabai kana je oro to gobang ma naikol mungni bising tei tai gobang ma plus borong ni je party ni borong ni adong song borok bo phaiei tini ni je oro dile khamani jaro borok rong ni kuthum lai mungo mungsa party mungsitra party a dekhlai sak thar bong na har jong ma bai borok khatung mung no celebrate khlai na hnai borok tini oro sokai ja gawba hai kino jong chini khorang ni bising tei tai bo saimana ni musongai je borok ni naikol mung tai nahar mung bobo hai rok tong nai tini ni o chongbari ni le khamani jarawa bobo hai nahar mung tong sanga bun kya tau saimana joton belga hambai chungsiu tini chini ADC election result rekha already mota result onkhojak jungno applying kha agin 7 te kabang seat tu sing phakya oron sijago tibrasan thansa chin maharaj ni je phan tibrasan phacha agi sabsam phungna hnai jung tini phunu ka haisi chin ko gomon tongna chin maharaj sing saka hajing already bo bin facebook bol sirika kun violence jing lak jung tibrasan join ka thingno haipano jara biru tongnai rok jung bongno bo jung kobongnai nor kunu tawana di jung totally jung violence khaya joton peaceful tongnai tamni make গণতন্ত্র বুটমার লাইও খরচা পাইনে খরচ চেন্নাই ফিয়াবা চিনামনো nek mes tongnai जों सारा चिनि सु तिब्रा सिमिया जों सारा भारतनि बरफ जों नुखा जे तिब्रासन फान्तामो सि नॉर्थ ईस्ट बर नुखाइसि चिन तिब्रासन फान्तामो बीजेपी रक साउथ इंडिया नि या वर्ल्ड सबसे कतर बदल फियाब तिनि पांचटा सीट माना माया ताबो कोन थिकिरके बंगना हाइसि बुसक लासि मुंगाबो जारा बीजेपी जारा प्राइम मिनिस्टार होम मिनिस्टार और चीफ मिनिस्टार जे तिनि चिफ मिनिस्टार बस होयं तिनर करे कलकाता थांजाक बि राज्य इलेक्शन नङि दं बयसिउ बर चेन्नाइ चे बचेन खा बसकां साला 28 खेला नगन हाइसि हामसन कक हामबाय singo to oro kabang ma borok bai ma lai kha je jago chung 15-Jirania constituency ni under 16 Mandainagar-Pulinpur ni aro khorong ni candidate ni je jago counting center je jago counting lekha jagi tongo ADC chongbari ni abo jago kabang ma chung nugui man ka chengdoror ni simi no phung ni simi lokorong ni kuthum lai mung bai counting center ro kabang ma agent rok ni manjak mungo tai candidate rok ni manjak mungo nai thok khlai lekha jaka hanga ke obo hai no tabuk rom de tabuk tam rai borok ni je mothani hai ke je bodol ni oro ni je naikol hai ka adong rok tong nai borok bo saka thik no kaplai ngai tongo hai pe no hastri joto lukurok no tong sang ni bising tei celebrate khlaina ni tai aboni loge loge no chung ta kisan pore no norok no kubuni thairong ni bo joto tini ni je declare manon pore no chung sanai thai fisa han hai ADC hapang ni je nahar mong ADC hapango je asuma ni thangai tongo tai waisa han hai ti promota hanai boni bodol ni khaka mong rok no bo chung abo srai srai ngai tini sabo phaya ke fiaba 15-16 constituency ni aro hanga ke tipra mothano sakang jak ni bagai tipra mothano kaplai engkha hnai je oroni adong tongnai rok asake khatong jak laikha abon loge loge no administration ni bakhakti bo west district ni je DM boni naikol mung thangba hini ni naikol mung bai khai karak sak thar mung ruoi oro naikoloi thangka hangke joto lukorong no kaisa no kobong mung rekha je joto tong kasang ni bisingti paina ni bagai abo haike no jenno anu kulgo basajak lukorong ni gathering go nukoi man khana borok tabuk bo satung no satung hoinyawoi watoi no watoi hinyawoi abo haike na singjak ni sawo borok no thangdin sapan borok saka chung thangya chini candidate phaioi bo bai baksa ki philia sa hnai
Enggak bahaya kan kaji bong ni kau rok dik jengki sasa kanai nai le na da kaisa sengna musung mani ke norong na haisi thasi ngoto je DM sir phai saka norok buri rok phano nogo thang bai di satung huni saman norok tangi thangle kisa sai khana belai hambai sini media takut tai bukuk tangna SDM sat phaika mane ora asuk dol ke kuthumi tang yawoi norok thangi kesang khai jan je bara thangi nai norok tong thoklai di ni sau ingka buri rok kisa kutulin sau jeng sana musungo buri rok bahake kutul nai buri yang MLA mano buri yang Pradhan Mantri Indira Gandhi ngai mano jeng buri yang tanggi sarong sai chakang thangi hinji kencang nana jeng buri nya tabo buri bosine em disingani thang tongo chini bukok kita deborna 17 pekwa jalawa bokon tes khai nai jeng buri ladies tha tai wase ebarok nomor sai candidate sungguh norok phudong norok tahu sawo seng masing kuri phaino